kagayam, naragsak nga oras kanal daw tayo amin nga awan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo akarya saan napud no anagan, tintay drama ita. Ngamsakbay na, hello mampay ka ni Mera Florage, dita nagilian laon yon, kanami na ngagdengdeng dita nagilian. Ni Jack Nel Dinero, dita San Fernando, La Union, kani Jesseville Nerido, dita Canada. Kastiman, ti ko na ni pagayam karya. Dear manang biyanang, pag ininagawan may ti kapsat ko, ti inami nga si kaswan, tabarang kunak, no siyak ti pangtadan, ti inami, itinabat-bati asa ni Kwana. Katnoan niya tararamidak, kas tamat laang daramid ti kapsat ko. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Ala, mangan kan nanang tapno makatumarkan iti agas mawain. Pumanaw ka ditaan, karya. Tasyak ti mga sikaso ka ni nanang. Anto ti danumyaw, nanang. Ay, apay aya, apagin inagawan dak nga si kaswan. Siyak ti babae, iso asyak ti rumbang ang mga sikaso kada kayo, nanang. Uray lalaki at masikasok ni nanang, karya. Nalalay nga tupay nga agluto kumsika. Mas kayat ni nanang tiluto kumsika. Ay, basta yung kay Jay, tasyak ti mangpakan kun ni nanang. Siya kun kunanay. Na, Ipatog ko dagitan no di kay agsardang nga gapa. ay, No anyat naknakan niyo taglinlin nung ba kayo ang mga sasikaso kanyak. Kabalak ti mga nasisak. Sana na masapula subwandak. Basta idisuyulatan ti ka nagditalamisaan. Ala, panawan dak dito yan. Naggapan nyo nanang? Narabyan kayo? ay inak-ina si kaso ni Apong yu abakay. Apay, masakit niya apaw. Saan? Napigsa ni Apong yu, nga masapol nga si kaswag. Tapno siyak ati pangtadan na itilotay kain balay na. Anya? Apay, ay apag-interesan nyo pa iladay jay. Dala nga rodan inted na atawid yaw. Nangina ti dagaytan. So masapula siyak ti papananday jay abalay kun lutay. Nung ngay sana da kayo tipang tidan ni apong. Sana mabalin agreklamo no kasta ti mapasama. Nanang, madamag kumanlaang. Asinun to ka di tipang tidan niyaw, dito'y balay kan luti yaw, inton matay kayaw. Sa anak pa matay, Simon. Napigsaak pa anak ko. No siya, jak kaya at adanunan tigas iti taon yaw. Diyan may lamain yu, yan tiyagbiag no kasta. Nuda kayo ngam no siya, kayat ko pa tagbiag. Uray limawan no sa nga pulo at awan kumapay no mabalain. Ay na, bakit kayo una yan danunan nyo pa iti kasta atawag? Saan? Napigsaak pa ilangan. Napigsaak amag na. Napigsaak ngagtrabaho. Kan kang runahan ti amin. Napigsaak amangan. Nasaw ni nanang kanyak asyak kano ti pangtidan nanto itilutay kan balay na. Tasak ti buridag, manang karya. Nay, agtal na ka. Di ka agarami di ti istorya si mo. Siyak ti dakdakkel ti karbengan na. Tasyak ti inauna. Siyak! Tasak nga ro ti buridag. Siyak nga raw. Nanang, Uncle Simaw, anya man na ti pagrekrekyaran yun aya. Basta agsabat kayo, agapa kayo. Apay aya, kasta kayo. Ay, daytoy ulitag mo Almanan na pailaang jay balay ni Apong yaw. Nakababa nang lang aruday. Ay, bagbagaan to inam Arnel. Agpinpinsyon lang arudan. Ng pag-interesan na pailang, nagbasit aluti kan balay ni Apong Mau. Gusto na itan. Dudua kayo ngagkapsat. Urumbang ko mga katunusan kayo. Ni Apong tiag desisyon no asino ti pangtidan na iti dayjay. Umunga ben si Mau. Di ka pakalaeng ang mga dang. Tas ibibiyag pailaang ti inata. Urayan ta. No asino ka data ti pangtidan na iti dayjay. Basta siyak ti pangtidan na. Siyak! Pasensyaan yun ang itatang ko insan. Nakababa inter aramideng na. Mapanasungsungaton ni Auntie Jabalayo. Ay, uray ni nanang insan. Kasta matlati aramid na. Isung awan ti rumba nga ikid dawam iti pasensya. Tagpada da iti aramidan insan. Ay, wen nga rod.
Nauna yun, lagi dyan adadakil ta. Bakit kinlakay dan? Kas dyan pa ilang mati aramid ta. Uwan nga ron. Agkabsad da pa yung nga ron. Ay, agin innagaw daki din. Iti sa nikwa ni apong ta. Nalaka, bagbagaan talata, dang iti dadakil ta, insan. Apay manan nga da kayo dito'y balay ko, karya. Simon, Umay kasi kasuna nang. Kani, inyagan ka iti suman kun putaw. Paboritom da gito'y kahit. Ay, mas paboritom tayo inyag ko, nanang. Bibingka kang turon. mala. Idi suyo lata ditanta ka nag-amin na kita. Paborito kamin na kita. Nagdigos kayo nanang. Ay saan tamalaminak? Maminsan lang iti makalawas ti panagdigos. Saan ngay naldaw? Ay, umangamin si Mau. Ah. Numabali, nuray sa akin. Nga digdigos ni nanang. Tan nalaka ang malamin, ti mabakit itan. Saan ka day, nanang? Kawan ba? Labaran kayo ano kaya yaw nanang. Mangipapudo tak iti paglabar yaw. Ay saanan? Masadutak nga aglabar. Nalaagawid kan si Mau. Tasyak timang bantay ka ni nanang. Na, apay pagawid din na ngay. Sikat agawid mo kayat mau. Siyak timang kadwa ka ni nanang. Maturugak ay tarito'y balay na. Tanay, narigat no agmay-may sa ni nanang ditoy. Ay, ura siya. Maturog mo dito, oy. Mala. Maturog kayo na dwa dito tapnawan rere. Kat pagyamanak no kayat da kakadwaan dito'y balay. Umay kayo nga mino ni Jebalay. May mayat no ijay balay ti pagyanan yaw. Tada dagi ti babay nga apo ko ija mga sikaso kada kayaw. Tani manang karya, awan anak na babae. Saan na kay ama sikaso ti lalaki nga anak na. Nagruna ket ada trabaho na. Ah, kasya nga ang mga sikaso ka ni nanang. Sa anak ba't nga inotel, anak ko? Sa anak agpasikaso kada kayo. Tanapig sa akpay. Kabalak nga si kaswan ti bagay. Tantang, papanan nyo? Apa yan, nagdakkel ta bagyo? Ag naidak pa ilay di balay ni Lulam. Taday, madlaw ko kung nakapsutan ni apong yaw. Anya? Apa hindi na kaya ti agnaad dito'y balay? Di na kaya, tamabain ka nung agpa si kasaw. Iso asyak lang ang timba panijay. Anya? Ang mga mauna anak man yan tiyaw. Isuman ti makakaandan na mga asikaso ko ni apong yaw. Ha? Sip-sip dahi dyan nga ang tiyaw. Ha? Amok tumula dyan balay ni nanang ti almanin na. Ay, kadagpada kayo lang nga tatang. Uremot na kayo. Al-almanan nyo mo at di balay ni Apong. Siyak mo ta talaga ti pangtadan ni apong yaw ti dayjay. Ta siya nga ro ti buridak nga anak na. Sa bali mo ti rason ni Auntie Karia. Isuka no ti dakdakkel ti karbengan na iti dayjay abalay. Ta isuka no ti inauna. Ay, siyak. Siya nga ro ti buridak. Tataw. Nagpintas nga min kat ti lokasyon di balay ni apong yaw. Igid amis mo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan ijay. Iso nga almanan launa di ang tiyaw. Anang, umay kayag na rin ije balay, tanay, nakapsut kayon. Umumay mat ni manang mo dito'y numaminsan. Awan kaste da ka na yung nakadwa ma. Damdamagan da ka dagiti apo ko, nanang. Agnaid ka kanun ije balay. Kato'y balay kon ngay. Asino ngay tagnaad. Isira tayo ha? Anya, mapantayo na ije balay, tayimpake ko, nagiti kawasyaw. Ay malang aruda. Da kayo ti makamaw. Kalaat mo't nga mina na kimapsutak. Bakit ka talagan? Ha? Ti kuna na nakasigurado no alain na ni nanang iti balay da. Bayan nyo, no iyawid da ni apong nanang. Di ka man makinagawin. Daywan! Kukwa na laang ni nanang. Takukwak mo't ti balay ni nanang. Anya, ay, saan ka di akas tananang? No kaya't yaw, kasarita yung to ni apong. Tadwa kayo apang tedan na iti balay na. Tapagguduan nyo ko ni Uncle Simon. Ay saan? Siyak laang timang tawid iti dayjay. Bak nang mo't laang dayjay nga uli tugmaw. Sige, mapanak iti balay ni nanang. Tainak itrangka. Kano nakatrangkan? Intrangkan ni Uncle. Ay kasukatak at iti dakdakkel ti tulbog na. Tapno awan ti sabali ang makalukat.
Siyak lang. Apong. Ay, anak ko. Nagkapasama ka na akong yaw. Ang mesang sangitam. Ay, Tasayata si Mang Padgayon, tatang. Ah. Natayan niya Apong. Saan nga gangangas? anya. Nanang. Nanang. Ay. Maya! Ay! Anya jay inyawag mau, ija kasinsin mau. Ano ni Apong yaw? Natayan, nanti. Anya! Ay! Ay na! Nanang kuya! Apay gay! Alinibasan na kami. Apay ay na! Di mo man laim pagamay. No asino kada kami ni Simon. Timang tawid itinapanawam abalay mo. Ay! Siya ka daw. Naglaing kan. Apay, ada kasuratam, amang ipanagnag, asikati mang tawid itinajay. Automatic asyak Ta balay ka tinakagsatan ti anges na. Kansak ti buridak nga anak na. Ay, sana mabalinti kasta nga ibagbagam. Ha? Aglini pa talaga agkapsatan no kasta kasiman. Ha? Tatang, anti husto ko man. Hey. Di kay agapay ti sango ti bangkay ni Apong. Pangasiyo. Ilakaw ti balay ni Apong yaw. Tapno awan apalan jay ang kalbaw. No ila ko yaw. Pagguduan niyaw, ti mapaglakwan nanang. Anay, tanababa ng mula nga amang jay kapsat ko ngam siya. Ad-adaw ti anak na amang tulong kan kwa na. Siya ngay, may sa ti anak ko, si Kalaeng. Nanang. Naala ko ti papeles ti daga ni nanang. Isu nga awana ti maaramidan ni ang kalmaw. Gumma talaga dahil dyan nga antay. Inla ko nakindin dyan balay dahil di apong yaw. Ala, baybayan yun, tatang. Sana bale? Ta saan kayo abaybayan? Adu kami nga anak yun, mang tulong kada kayo. Oh! Nasakit nga ron nakam ko kaniyan tiyaw. Punasin nyo day ta, sakit tinakin nyo, tatang. Itajulatan ka ni Auntie Dayjay. Anya pa'y latsap-sapulin nyo, aya? Kat binulan mo at nga ikanda kayo iti allowance yun. Nakaw. Tatang, baybayan yun Dayjay. Itajulatan ka ni Auntie. Kandi kay agimula iti sakit tinakam iti kabsat yun. Taawan maghanap yun iti dayta. Nanang, rumbang la pagbingayan nyo kani angka. Saan nga raw? Abay, di ka makaawat, Arnel, Kitaan nyo. Di na kay kasarsaritan ni angkel. May ramaraman pa yun na mismisuutan na no kwa. Umanaw tan dito. Tapno maliklikak jay kabsat ko. Anya, papanantay ko ma. Ada nakita ka house and lot. Isunalaang taadayo dito'y dayjay gatanga kabalay. Anya, ay, jak mabalinti pumanaw dito ya. Ta dito'y ti ayan ti trabaho nanang. Makaamo ka no agbati ka dito'y. Basta siya. Makaraktaw ni ti pagnaidan intun magatang ko jay ilaklako da abalay kanya. Ipatawid kun ka to'y balay. Tabangan no madamdama mga sawa kamutay. Kaya ti makikabalay iti agbali na manugang ka. Iswa lumasin na ka ni ti pagnaidan. Okay, aking balay nga rod itigatangan nyo ngay. Am-amaw ni kumarek ti aking balay. Mapan ka binta, tayo nakbayadan ang ti balay. O anya ngay maray, mapantan. Wan, itaypay ang nakarubuatak. Si kalat ururaya kung maray. Nala, mapantang arudan. Agkumyutan. Iplitsan nakatawan kwarta. Ay, wan. Ay, danag mo na ya. Kat, anya ngay, nakasaritam ti aking balay. Imbagam, mapantay tayo jay. Wen, inawagan jay kumarik. Tajay kumarik tada kontak na kunkwana. Aya, kunakman no am-amom di agilaklakaw iti balay. Saan? Am-amo ni kumarik. Ngam siyak jak amamo. Ang busy jay kumarik. Iso asyak laangan timang kuyog kan ka. Amutang nga raw ti papapananta maray. Wen maray. Inted jay kumarik ta adres sa papananta. Ay na, nagpintas dito'y maray. Nalawat arubayan. Kanawan ka arubam dito'y.
Tapasing magayam a for sale dagita babalay ti karubam. Huwag nga rod, maray. Ay, nadala ko makwarta, gatagag amin dagitan, maray. Wen nga rod amare. Mom, kastoy, ti arapaap ko apagyanan, maray. Isu na lang takaslan na baba dito abanda. Okay lang, daytan, maray. Sana problema. Nga masino nga ti kadwam tungag na dito'y maray. Ay, awan may sak, maray. Umay kanto agpaspasyar No, kaya mo ti agbakasyon, may kanto lata, maray. Sapay ko ma, taibak nang nadayjay ngay naguman na. Tatang, agsasao kayo man ang may sa. Hey, malaglagip ko nga raw, tinaramid di kabsakaw. Sapay ko ma, taibak nang na kung kunak. Ay naapo, day takay mana. Lipatin yung dayjay kunak lang arudan. Ato iti kwartayo. Inted dagaret. Sindi kun joy dayta. Kun daytoy matitid ko para kada kayo. Ay, kaya manak manan Nawanan yaman na tatang. Inkay kitnek pa siya. La, rumor kayo. Tain kay agpapukis. Ag-shopping. Kun mangan kayo itiruan. Tapno, mayaw-awan nyo man. Di pampanunutin nyo, tatang. Laban nga raw. Ilibrek man nga raw ti kumparek. Ting kami man mang restaurant. Hello, Maray. Kaano nga agpasyar ka dito'y balay ko? Umay ka agbakasyonen tapno adda kadwak. Hello mare, into na da kwarta ka. Umayak to. Ay, umay ka din, Maray. Sukatattaw na ita playtime. May kawaak dito itawan kadwak. Di mo makaumay ti anak ka ta makumikom iti trabaho na. Sige nga Rod, basta sukatam ti plitik. Maray. Wan, Maray. Basta umay ka, taag bakasyon ka dito'y kabarbaraw abalay ka. Ay, bagta nakasangput ka. Sakbay nga nagtudaw, Maray. Ay, wen nga Rod Sapay adda mapag naman ipo DJ kalsada. Awampay balon ko apayong. Mabasa ako man. Mala, ginanakan, Maray. Mangantan intong madamdama. Mano nga aldaw mo ngay dito, Maray? Di uray makalawas no isaw. Basta anusan nakapakanan na. Ay na, awan problema iti dayta, Maray. Mabalain. Maray karya, agring ka. Maray, Ay, apay, Maray. kita manay. Nalayos na matan. Ay, alawon nga pa isaw. Dandani mo madano ng tidanom to'y kama. Ala, Diyos ko. Bumanguntan Maray, tanay malayustan. Ay, isaw. Agbakwit talangan. Ay, wan, Maray. Hello nanang, kumusta kayo ditan? Ay naku nalayusa ditoy, nagbakwit akaon, patingga-tinggad mo tanti danaw medya balay kao. Ay nawanay, nadadaalan dagitay kabarbaro aref ko, kantay dakla tibay, kan dagitay paglutwak. Sabay dinginain, kan hulugan namin dagitay anak ko. Ay, Anya, apay nga nalayos kayo? sigun ka dagiti asidag iti dayjay ang lugar. Isugaya mapimadaw dagiti kakaaruba kijay. Tasigudan amalay layos ijay abanda. Idapaw, da mo amaw akasta anak kaw. No amok lakas jay, jak kumaginagatang dayjay na balay. Sayang tinaigatang ko ijay anak kaw. Sige, umayak dita, paman nga agsardeng titudaw. Tagaawid kayo paila ditoy. Kabagays, gatanga mong di balay kaw ijay lowlan. Ay sana, manang. Jak ka sa pulan daytan, adan balay ka. Ay, aday, bintas mo tuntoy balay baw. Ewan pinapintas na giti anak ka. Sika ngay, damag ka, nalayos ka kanaw. Ay,
win nga raw na ilaw anak ang naggatang iti dayjay. Hay, ilaklakaw nga maawang mo manggatang. Sayang tinggatang ko iti dayjay. Wala ka ila kung lata Andan tulata siguro maggatang. No ilakok iti nalaka. Dapat siguro namnama balakok dayjay. Agam, hay, anyan. Sayang tinaygatang ijay. Suray ka bagay. Inaguman ka. Binukbukodak tinaglakwan iti balay day dinanang. Nalabay, karma kanyak day tayo napasamak ka bagis ka. Mala, napakawan kan kabagis. Aklunak nga di damaw, nagsakit tinakam ka. Agamita, sanain. Tanaamiris ka nga oray siya, nagbalinak mo't agam brown. Tapi nagintirisak editi balay day dinanang. Isuali paten tanday ta. Napakawan kan. Ay, agihaman na kabagay. Naurnos mi metlang ti amin kada kami iti kapsat ko kat mayatan tilinangan mi. Katimat balay ang nagatang ko, inlako kon itinalaka, tadyak metlaang mapagnumaran. Kat tinaglakwak, nagbingayan mi iti kapsat ko. Alakastan, tuy pagayam mo, karya. Alay gagayam, di tanti nagpatinggan ti pakasarita ni pagayam karya. In your nose para iti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless iti tunggal maysa. Hello gagayam, naimbag nga oras yung manen. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan, wano kapadasan ni Kabsat Raymond saan naapudno nagantintay idrama. Kani patangatang itangam sakbay na, makablawang padagiti kakabsat da Marita Kokya, Alan Bartolome, kan Susan Ronquillo. Kastimanti ko na ni Kabsat Raymond, Dear Manang Bianang, awan mano sa katrabaho, aminado ka maisaak, asadot, kat iso tinak, isalaysay. Makabandog mo tagtalon. Nagrig ka tibiyagan ay ati manalam. Kaya't ko tagbirok iti sa balya trabaho. Anya kumagay mat atrabaho ti mastrikam katawan mat nalpas mo a kursaw. Padasa ka tag konstruksyon. Ay ayaban na ni Dario agayim kaw. Makaammo ka. Gampanag kunak, isumat laang ti trabaho ti agtalon kan ag construction. Unang ang dakil magbasitin. Adyan baga ni pare Dario asweldo iti konstruksyon. Ay, katadalatakin ka ang arod. Nasaya at mat no dakil ti sweldo ako nam. Sa matuna dakil, ng dadakil magbasitin ng ti sweldo ka makitangdam. Awanen ang arod ti kadwak a makitangdan. Kapilitan ananang. Sana bali. Adamo da saling kan mersi a kadwak a makitangtangdan. Nay, nakasagana kan pare. Uwan paray, excited akong kat iti baro trabaho. Kahit nagbalong ka mo lang. Una paray. Nasayaat nga rod ano kasta. Basta saya atam ti trabahong pare. Di ka agsadot-sadot. Tapno saan ka amaikat. Adamang bambantay kat kada tayo. Kasta iya. Uwin pare, para kanyak. Ayusan tayo at trabaho. No nainot ka laki day. Agbayag ka iti day at trabaho. Marinita, awan mo ti anak mo akadwam. Napanag construction mari sa leng. Dakil ka no ti sweldo na ijay. Ay kat mayat no nagbirok iti trabaho na anak dakkel ti sweldo na. Wen bareng makagatang mat iti naimimas basit a masida. Tapno saan akanayon anay gisanat natang ti masidsida. Ay may mayat mo't lang tinateng, mare. Maya tayo-tayo pa iti saksake. Wen hingga may tatabo makit ti tao. Agbirok matingiwat iti sagpaw na no kwa. When mo't kit di Ang anya nga iti mabalin, no saan tayo mo't akabailan ti gumatang iti naimas amasida. Wen nga ron Ay, kati anak mo ngay mat. Apay ngay asaan mo akadwa? Ay, aggurigor mo't nga rod. Day tapay ti maysa nga ikarkararag ko maray. Saan tayo ko maamaadda ni tinadagsin na sakit? Tawan to pa'y may gatang iti masida.
Dahil tanto laki di magastusan iti ospital. Ang pudo magahan dito construction. Nyamat ti kastoy. Kasla maaday gimpirnaw. So apay nasakit ti sikit kung magkiw-kiwar ti simintaw. Ay, may sa oras pa iti urayahin sa bayaran Sprite. Di mo mabalin nga ito gaw, uraya pagbik ko ma. Tadda magbambantay. Babawi masimbre dito at trabaho. Nailaw anak lang. Hop, dupa sila makalawas. Ulikata kaon. Matayak no kasto iti trabaho. Uraya wawan. Kumusta nga iti trabaho, Raymond? Bababaway kasi mrek iti construction. Tapay, mate? Matayak no kas iti klase iti trabaho. Saan mo man na maanusan? Nagpudo nga raw. Kaslapay matukol ta sika kung agkiw-kiwar iti siminto. Urawa na. Lepas sila makalawas ko jay. Apay nga ni Dario ka maanusan na, mate? Talaga kidi asadot ka, ah? Isu atas na itikas dia trabaho. Siya ngay. Sang ko abagay itikas dia trabaho. Ay na, nakapilpili ka. Kawambang nga rod nalpas mo nga adal. Ore ah. Adami siguro may maya dita trabaho. Agbiro kak to iti trabaho alinong ti pagyanak. Talaga kit di asadot ka, ah? Di ka makaanos iti trabaho. Anya? Ay, naalam na ti sweldom? Di kan sumrek inton Lunes? Inan anusa lang yung lagpas ti makalawas. Tap numalak ti swildok panay. Talaga dya maanusan ti construction na trabaho. Ay, awan na pare. Kasano kang agbiag ngayon no kasta agpili-pili kamat iti trabaho? Ano pa'y masiguro mas traga ka trabaho panay. Oray niya, basta sa nakapudutan. Kaya ko tilinong. Mala, makaamo ka nga rod pare. Di ka mat mabalin apilitan uno igawid. No di mon kayat tiyag trabaho. Tarang, kura tayo mampay. At ako magatangag. Day tangamin ka. Dakal mati sweldom. Ngam di mo pala inanusan. Tapno makasidamat ti karne uray linawas laang. Tapno di kan agdaw-daw at iti kwartam kanyak. Oho, di maanusan. Di kay madanagan ta, agbiro kak iti sa bali at trabaho. Kaano ka nga agberok? Aginanak pa iti sumagmamanungal daw. Pirmi abanog ko nagtrabaho iti construction. Apay di pala umanay agpat nagapanaginanam. Ita ka makitang dan, tay supay titangdan mau. Nadudog ti bagi kon. Takpay ka ba ilang tagtrabaho? Iso nga aginanaakpay ka di. Imbag man marsay tadakan. Apay, naimbagang kan? Wen nana, kuna ni nanang nga aginanaakpay, hanggang masikurana kon ijabalay nga awan ar-aramiden na. Ay, imbag ka pa'y balasang ko tanagagat ka. Ngam di anak ko ngay, saan na manusan di trabaho na di construction. Ay, makalawas na lang imik katan. Ibaga ka sumurot kanyak ita, ngam masadot. Agin na napay ka no, tanadudog ti bagi na iti construction. Anya? Ay, atin na pa'y ngarot ti babae, Mare. Ay na, nakunampay maray. Diyak amo, no anya titurong ti biyag ni Raymond. Sayang nana. Sapay adamot itsura di anak yung. Hanggang sadot mo't gayam. Sana bagay ti agpamilya. Sigurado amatay iti bisin ti pamilya na no makiasawa. Ay, kan awan mangayat kan kuha na babae, no ang muda asadot. Nalaing mo't kat dagiti babae, ita. Pilyan damot ti lalaki, ang makabaal amang bukol iti pamilya. Isu asika, barsi balasang kao. Tagay nagagat ka. Taymit lalaki ang nagagat ti pilyab. Tapno saan kanto nga agbalin ang nakakaasay. Wen nana, talaga apilyak tay lalaki ang nagagat. Uray saan abak nang. Basta nagagat, kan saan anaimot. Ay na, baka pabanog mati agmalmalon nga agmula. Nagsakit ti sikat. Ay kaginanakay na nanang. Tano makainanakay ka mangantayaw. Nakaluto ako. Ay ka nasaya at mata na panunot mo tinaglutaw. Kapilitan at mabisina ang round. Apay,
Mabisin ka, uray agmalmala, manakaida ka. Apay ka ta saan ngay. Ang dami buksit ko, makarik na itibisin. Ay, atew na kapay ni Mersey. Tauray kagap-gapo na iti sakit, ag trabaho latta. Ay, kumusta gayam ni Mirsay? Kasla, kailiw ko makina. Ah, apay kumamata ka iliw mau. Medyo kras ko nga ran. Saan ko pa yan na ibagakang ko na rin na? Teko na, kayat na ka dayjay. Ay, sos, awan lat amo ko, nakayat na ka. Tasadot ka, mate. Para makita na lang. Amok nga damo pa naggusto na kanyak. Pag ko na amay, Kanayon ang matiliwa no kita-kita na. ay sos, piling ka, mate. Amom nga raw, no anya ti adda iti panunot na, no kasya akit kita na ka. Ay naure po utang niya ti kunak. Kaya na ni Mirsay. Daman na biro ka kung natrabaho na lang. Mangrugi ano bigat. Anya nga iti trabaho. Mayat siguro at trabaho dahi jay ta andamot iti linong. Anya nga road. Dishwasher iti may sa panganan. Kabailambat siguro day ta trabaho. Tatrabaho pa yan ti babae day ta. Trabaho mo lalaki Talalaki nga ro mo ti birbirukin da dishwasher. Mala, say-saya atab nga road. Barang day ta ti may bagay kun ka trabaho. Awan mo nga ta ti reklamo maun. Saan mo amay baga anak pudot? Ay wala. Ay sungain na man agaran. Kakaiso na nga dantong trabaho. Mabalin ko ti mga asawa. Anya? Asa ino kay ti armam? Kini ni Mercy. Inakpasyar no madamdama. Agdigo sa alaan. Ay, di ka laagbaen. Naimbag ano kayat na kadayjay? Ay na. Kaya na. Dantong nga ro trabaho kan. Nakapasyar ka mat, Raymond. Ada ka di bagam? Ay, Mercy. Mano kaming ngal daw, adi ka nakikita ka. Mailiwa maganggan. Anya? Ha? Abay kumamat ang mailiw ka kanyak ngay. Agayata nga rugeng ka. Ha? Mabalin ti agaram. Ay, ikwa. Ay, pasensya ka na. Ang agbiro kalaangan iti sabali nga armam. Apay, hindi na kayat. Pasensya kan, Raymond. Ngam awan pa naggustukan ka. Iso adiretsahan kan. Agbiro kalaangan iti sabali nga armam. Ay na. Apay nga ibalibag mo ti ridaw. Apay akas na ti jar mo si Mang Pat. Piling beauty babae. Hindi nakakayatain. Hindi pa ilaka gugod. Ni ka di Mersey ti dakdak ka matam. Ta sino kumapay nga Hindi nakanuki di kayatain. Kunang maila nakapimpintas. Igaputa saan na kan akayat. Kastan ti ibagbagam. Panunutan pa no anya ti rason ti di na pangayatan ken ka. Tanya kumangay may. Katap mo na asadot ka. Saan nakasadot? Naggagatak tupay. Agtrabaho ak tupay yan itong bigat. Si ka lang ti mangibagbagay ti kasta. Ngamno para kanya. Sadot ka. Nya, matikas to yung trabaho. Agmalmala man nakaigam da tao iti danaw. Nakababad tayo makiti danaw. Saan lagayam aplato ti nawak? Pati kaldero nagdadakal. Adda aja manusan ti kas to yung trabaho. Isumod lagayam malalaki ti birbirukan da dishwasher. Kapata kaldero minusar da nagluto. Inawak! Pagpakada ko nitong malam. Ibaga ka na ospital tina. Kaawa bantay di ospital. Tapos itagdamot ta sweldo ko na. Naglalaingan da kayo mo. No libre ti pa naginaw ka. Iti may sangal daw. Naskan nga itagda. Anya? Saan mo man ang amanusan ti trabahom? Nagriga mamutay. Agmalmal man nakababad iti danom dagiti imak. Di da bambantay ang agpaisaw ti buskaw. No saan ko matapardasan ti aginaw? Maurno nga na, mate. Di karkaraw, marigata na. Awan tinala ka at trabaho, anak ko. Agbiro kag iti sa bali at pagtrabaho, nanang. Ay da, makaamo ka iti biyag mo.
Amin la trabaho kat saan mo maanusan. Makabiro ka to, itinalala ka. Kaya ito makasapulak. Soblaman nga raman ni Mercy. Kaya't kukumamat ni Marcia para ken ka. Ang kaasin tulaag no iso ti pakiasawaam. Ang konsumisyon tulakit di ken ka. Hinanam mo. Samit ah? Ay, kuwar tayo man kinay. Di ka madanagan. Tayo ito na da permanente at trabaho. Da kayong tumatikak. Ay na, saan naman hun anaanusan ti trabaho na? Ay Juan, nagikat man ay. Adaman ni Jabalayan ang agit-id. Ay, awanan di anak mo. Kasjay nalatan nga aglaklakay. Ay Juan nga roda. Kasanun tulaang ano awana kaon. Ay, kat agnakam tumot nga tana. Sapay nasakit din akam na idibinastad ni Mercy. Ah, kasta aya. Imbaga ka nga ang mga nutiki na sadot na ti saan anangayatan ni Mercy ken kuana. Kahit, anya ngay ti kinunana. Saan ka no asadot? Ipilit na nagagat ka naw. Anya? Nakabiro ka ka ulit itinalaka at trabaho na nang. Anyamanan ngay at trabaho. Sitar, itinalawa bilyaran. Sigurado ba't nga ta na bumayag ka ditan? Mabalin siguro ha? Talinong mait. Kung saan na mababad ti makiti tanaw. Ay kat anusam nga ruden tanalaka daytan at trabaho. No kasta. Nakabirok manan iti sabali at trabaho na, nana. Ay wen balasang kaw. Bareng ano maanusan nan. Ay, no saan na amaanusan, talaga asadot na lang ang tikas jay, nana. Sayang ni Raymond, kunak manan. Ada itsura na, hanggang sadot mo. Ay, jak nga rod ampo no kasano kapag balbaliwan. Mare, nabayag samot ti anak mo iti trabaho na ita. Ay, kasla maanusan nan sama nga rod maray. Adama makabulan nan nga agtrab-trabaho. Ay, kat maanusan na nga tan-ah. Maragsakan at nga rod maray. Kamaudyanan na. Adama la na anusan nan at trabaho na. Nay, apay ngay anak kaida kapay laang. Di ka mapanagtrabaho. Auston, yung makabulan na panagananos ka. Imikata ko niti trabaho. Anya, kunak man la numaano sa munti trabaho, nga imikat ka manan. How? Kalokwan da trabaho. Inak ke iyor ornos ti bula waru-wara endan. Inton inyornos ka, wara enda manain. Inak to man inyornosain. Oh, makauma. Bambandugan da kada taon. Ay, awam mon, Raymond. Kastamlatan akanayon. Anya? Saan naman ang anaanusan ti trabaho na, nana? Ay, kasta garon balasan ko. Manon nga aldaw nga agid-id daman na ni Jabalay. Talaga akinasadot nanday jay, nana. Ijak man ang mono asino ti malaan na. Saan mat akas jay day di amana? Saan mat asado ti kunak? Amangan numasapol nga ikan iti pagnakman na, nana. Anya nga iti aramidag. Saan nyo apakpakanan? Ay, kasladyak mo may turad ti mangan lantan ajak ay aban balasang kaw. Sa bagay matkit di nana. Ay na, ibig sana ti tudo. Sapay agguruod ken agkimat. Tinasayaat, aglinong tayo bay. Ay, dito yung kung sirok kaya ka siya naginaw. Tay sumat niya si dito ayang kaw. Dito'y kami nga rudan kalapaw ti anak ko. Ta isumat ti asidong dito'y ayan me. May mayat ko ma. No dito'y kamatlaang aglinong, maray. Mapasa ako na ano mapanak pa ilahan kita. Isuwa dito yung kaw. Ha! Ay! Marinig ka! Apa na basbasa kayo na nasa line? Sinarukuso yung matatudaw. Ay, sinarukusok ko na. Kaumay ko ibagakan ka. Anak imat ni nanang mo iji pagmulmulaan me. Anya,
Apay ni aninanang kulat tinakimat. Na, ay, tanyat kayat mo. Makimat kami amin. Ay, nagloko kan. Anyang amin tinapasama nga itapay anak kima ni nanang. Agdudo matinaglinungan mi itinagtudo. Kan agkimkimat itinakapigpigsa. Kat itinaglinungan ni nanang mo apuun ti akasya tinakimat. Anya? Tangay ko nam ngawan igatang mo itilungon ti inam. Siya kun ti makisarita kadag iti lalaki akakalugaran tayo. Kapag titinulungan na ti agaramid itilungon ti inam. Hindi aman na nanang. Tanda kaya tumultulong kanyak. Tanuawang kayo, ganyan mo tiraramiday. Ay, saan mo na pampanunutan dayta? Ti panunutam, no kasano tayo amay dulin ti bangkay ni nanang mo. Kan lamayan tayo pay. Kasi may ninanang kau. Basul kau. Hindi na ibaya nga mingay so tinagtrabaho para hindi pa nagbiagmay. Usak ko mati nagtrabaho. Kapinagtalinayan ko latan dito balay. Saan kumapaya na tayo ni nanang kau? Nanang kau. Maalabarok. Aklunan tayo tinapagtang ti inam. At ita taawanin ni nanang mo. Agbiagkan asiksika. Awanan tinamnama mamang tulong kan ka. Isung aggagat ka kuman. Agtrabaho ka. Tapno adda pangalaam iti pagbiag mo. Baro! Naglading itak iti husto gapo iti pupusayan ni nanang ko. Dinengag kumat ti pamagbaga ni Nana Saling kat nagsapul ak iti nagtrabaho. Naki-construction akmanan kan uray marigrigatanak inanusak. Tapno adda pangalaak iti pagbiag ko. Katita nairuama ko niti trabaho kat adda pa yan garden ko apag mulmulaak iti agduduma a prutas kan nateng. Adda matan nobyak kat umandanin ti panagkasarmi. Alakastahan ti pagayam mo, Raymond. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Kabsat Raymond. Di tay drama tayo, Manang Biyana! In your nose para iti script ni Angelo. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, God bless iti tunggal maysa. Hello, kumusta kayo man na naimbag nga oras yo amin? Shout out kada kayo amin amang tartarabay, kadagiti amin ang drama tayo. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritan ngayon tayo patangatang itakat manipod ka din pagayam tayo at isyang san apudno anagan. Ngam sakbay na makablawan mampay ni Elena Reyes, ni Jaira Tampok, di Kabarugis Quirino, ni Ray Arellano kinibiyag ti away. Kastimanti ko na ni pagayam ti siyang. Dear manang bianang, kaya't ko pa'y drama to'y kapadasak. Sana gaputay palastog ko ti madi nga aramid ko. No di ka tapno makaitad adal kan leksyon, kadagiti padak ngagdengdengag. Rogyak nga rotyag salaysay, idi nakipagnagadak iti balay ti inauna akabsat ko. Manong Lando, an-anusan nakpailaang mon. Sabay ko matadi ka mauma amang tultulong kanya. Uwin kabagis, danag mo na ya. Asino ko matagtitinulong ngay no saan na tayo ngagkakabsat? Wen matkit di Ang dagiti daduma kakabsat ta, padak mat idang awan mabalbalinda. Si kalat imasenso akabsat mi. Kaanon to nga tamot abumaknang kami. Ay dumting tulat taday ta, kabagis. Saan pa siguro nga ita? Ang adan tulat ta. Basta agsalukag ka. Taure ka sa no ti ayat mo abumaknang no di mo matang gaya ni ti aramid. Awan serbina. Wen matkit di amanong. Anya ngay, makipagnagadak pailaang dito'y balayaw. Bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho dito'y syudad. Alawin, awan problema ti siyang. Ay, siyak ditan ipagsele. Hingkaginanan. Ituloy kong tilablabaam. Ala saanan. Nagadutoy lalabaak. Sapay pasig nga ules ang nagpupuskol dagitoy. Man anong kumangay? Washing machine mo taramatag. Alaki din, hingkaginanan ta siya akong taglaba.
Ala, sigurado ka, Ipag. Wen, ala, siya ditan. Ingka kidag silpunan tag-relax ka mo, tipag. Kakaiso na nga anda kakatulungam. Anyat serbik nga anda dito balay yung nga, no jak tumulong ka dagiti trabaho dito, oy. Ay, manong lando, mangantayon. Nakaluto akon. Nakagauwak pa yan. Kastaya. Alang aron. Makantayon tanay mabisinak mo tayo. Nala, ingkalatan sumango iji lamisa antay na kayaban ni ipag iji paraangan. Agsibsibog ngamin itimulan na amasitas. Kung nakasyak ko man timang sibog no madamdama. Ala. Pagkiayab mo itong harod mo nagdi kakaanakam. Tambangan tayo, tabagis. Wan manong. Parbangon mo, gaya man. Nasa pa pa'y bakit? Hindi ka pa'y bumangaw. Ana, asin mo dyan agwalwalis. Kat parbangon pa'y laon. Hindi siyang siguro Amumait na masapsapa bumangbangon di kapsat ko. Naggalit na dyan akabsat mo. Mababay na pa yan o datuma. Tadandani iso amin. Hindi mga ramid ka dagiti trabaho dito'y balay. Mas dawak mat nga ron. Gimagat-mat ng nitisyang. Kat sigod na sadot dahi ta akabsat ko, ubing kami pa Ay, kat, nagnakam siguro Iso agimag. Sa bagay mat ka di Isabay-bay am laeng no kayat na tiyang trabaho dito balay, bakit? Nasayat ka di, tapno saan ka amaringkatan ka nagiti trabaho dito balay. Ay, kapailak mo. Tanarwamak mo nga agtagtagi balay, lakay. Basta bay-bay am tigabsat ko no kayat nakatulungan. Alang harot. Ta, inak agluton. Nasapa pa Iturog mo pa tawan klase na kiti anak ta. Agi na nakamit. Sana pala, tanda ni Tis siyang agluto. Eh, manong, mabalin ama amuan ti password ti wifi yo dito balayaw? Ha? Aywan, nalipatak mo ngayon tayo. Di mo mo't namin impalagip. Kamamok lang amin itagsapang at nagayam internet yo. Sige, ta-i-connect mo ti cellphone mo iti wifi. Tapno maka-internet ka mat, Tisha. Bakit? Ayan iti siyang. Nakaturog pa'y laeng. Napuyatan sa mo ta nag-cellphone idirabi Anya? Napuyatan nga tawan no madetirik na na. Ay, tsaka mo mabainat mo't amang riing. Sige, tenak man kita ni ti silad na. Ti siyang, aldawon. Agreeing ka, antayin ka mga anoin. Apay adi ka bumangon. Madeti bagbagim? Wan nga rod manong, nagsakit ti tultulang kan laslasag ko. Apay nga Agurigur kaya. Saan mo't ngam, bannog ko la siguro dahi ito'y manong. Nagpupuskol ngamin nga ulas na kitay linabaki di kalman. Ha? Da kayo man pala tagluto tamad maditi bagik manong. Ay, lakay, ibagan man kan ni Tisyang. Ta, laban na, dagiti pagsukatan na, no kas diyang agdigos. Iwara na mo ngamin ang latan, ijabanyaw. Ka, umangot, dagiti lupot na. Sige, ta baga akto ti kabsat ko, bakit? Kan, dagitay pangpanganan na, iti saramsam na, ijay silid na. Ay, napo. Naurnong, ijay igit ti kama na. Makutkuton pa'y kit din, ijay kama na. Napanan naman aya, bakit? Nakaturog man na. Ay, kastalatan, ti aramid na. Maturog, kan mangan latan. Ay, hindi lagayam damo, nagagat ti kabsat mo. Sumagmamano lang nga aldaw, agimagat. Ngamita, rumwaran ti pudno nga ugali na. Huwan nga ron. Nadlaw kumot day ta. Kunaklano agtultulo yan ti kinagagat na. Ngamsan mo't kaya. Ay, baga am to jay kabsat mo. Naimbagkan ka ta kabsat mo. Tano siyak ti mangibaga, ay amangan no sintirin na. Kat, aga pa kami pa'y. Banag adyak kayat ang mapasamak, lakay. Tisyang, tulungam ni manang mong agluto. Wen manong, anyat ginatang mo ama si Daya. Karnet kalding, ag pinapaitan tayo man kan kaldereta. Wow, naiima sa manong. Ay, pasensya kan manong May laklak ama ko na paggasgastusam. Awan po'y mang-aming trabaho. Ayos lang. Apay no ituloy mo tiyang eskwela.
Sayang mo, di narugyam a kurso. Jak mayulon tag eskwela manong. Amangan numabagsak tulaang. Sayang ti bannog kun kwarta. No talaga akayat mo aragpatan ti arapap mo. Ipamaysam ti agiskwela. Siyak ti mang paadalkan ka. Basta ikarim at arimaanam ti agiskwela. Saanan manong? Trabaho ti kayat ko ta kwarta adagos. Kayat kong tagsweldo. Anya? Ibiro kan nakman kay di ti trabaho manong. Basta sana katulong tadyak kayat tagtagibalay. Narigat ti kasta trabaho. Sige, kasaritak to nga rod tayo amok. No, adda pang isargan nakin ka at trabaho. Siya, nga laom dagito'y jak us-usaran abadon, wan. Kukuha mo dagita. Ay, nagpipintas mo dagiti abadon manang. Itad mo amin dagitoy. Wan, nakadulin mo't la dagita. Iso nga, itad ko kan atat na ataw saram. Alakat, thank you amanang. Kan dagito'y pa ne, sapatos kan sandal. Amok nga agkasakaan ta. Iso nga, eksakto lakit di dagita ken ka. Wow! Nagpintas mo dagito yan. Ay, thank you manang Ay na, nagsayaat kayo kani manong kanya. Ngawan anyaman na ading ko. Basta tumulong ka kuma iti trabaho dito'y balaywan. Ure agdalus laang ti aramidam. Iliwag ngamin ti kinagagat mo iti damom ti nagnaed dito'y. Ha? Ay, saan ka masaksakitan ading ko? Maistresak ngamin no makitak anarugit ti balay. Ay, sige manang. Agdalusak to. Nasaya ata nagawid ka, ti siyang. Di kan sa magkano tumultulong iti trabaho iti balay da manong mau. Apay, asino tinagipulong kada kayo? Ni Manong Lando? Wano di sarampiang asawa na? Imawag ngamin ni manong mo hindi kalman. Dinamag ka. Kasya tinay pagana. Tumultulong ak matiti trabaho ijay. Nagagatak tupay. Siya kaming tagdalos, aglaba ka nagluto. Saan nga gipulong di kabsat mo no tumultulong ka iti trabaho ijay. Laglagi pa makipagnanaid ka lang ijay. Iso at tumulong ka iti trabaho. Di ka sadot-sadot na kababain. Wen ka di, danag yun aya. Ay wen, isa nagawid ak taumayak man dumawat iti kwartayo. Dak pa'y nasingir tin lakok nga aba kanilaya. Asino tinanggatang tasyak ti mapan mang singiran? Kasapulak ngamin ti kwarta, tagaplayak iti trabaho. Diyak kaya ti umutang kadamanong Lando, ta ibuy-buy dan tumanan. Managibuy-buy dagi nga agasawa, masurunak. Agawid ka nga minayin, tadi to'y lugar tayo ti pagsapulam iti trabaho. Anya kumamot at trabaho ti masapulak dito ingay. Pang probinsya trabaho. Kaya't ko iti syudad. Nauma akong dito'y probinsya tatang. Kaya't mo tagwit restisyan. Ha? Sa di manaw, kan akin restaurant. Tay kumadak kala restaurant Amangan mo no tay turo-turo. Dakkel a restaurant tayo jay. Gayam ti kumparek ti akin kukwa. Ay, maya nga ro manaw. Sige, kaya't ko. Kaano nga amang rugi Isubmit mo to para ti requirements mo. Tay sudan to ti mangibaga no kaano ti panang rugim. Siyang umay kamanganan, nakagao akon. Ay, sige lang manang. Madamdamak to na mangan, nabsugak tay. Aya? Sige nga rod. Umuna kami namangan kan manong mo. Lando, nakitam, jay kan kanan jay kabsat mo jay kusina. Oy, mangan iti litson manok. Isumo lagaya man nagpaudi anangan. Taadain sangput na alit John. Ay, alagaya minsang put na amasida. Ang di na inrori di mangan tayo. Nalala, baybay amon. Nagsweldo siguro, iso agim matang itilitsyon. Malitikas ni nga ramid na. Gumatang iti masida, ng para ken kwa na lang. Saan tapat akas niya ken kwa na? Open diti balay. Nanya ti kanan ta, kanan naman. Ala, baybay amon. Di mon sitaan, tamangan no agapa kayo. Sana mabalintikas niya nga raramidin na. Iparupan na ti kinaimot na nukas niya. Isyang, nagsweldo ka.
Ni, apay damdamaga manong. Ay, kat madamag ko lang ba't ha? Kaya't ko lang ipalagip. Nga umadanin ti Judith ti silaw tayo. Ha? Mangtad ka kumaore basit lang nga share mo. Anyamatan. Gaputag susweldo ak. Namnamaan yung matan ti maitad ko. Urayan yung mat nga disnudo ak ah. Didak mo dagdagan manong. Saan ka dagdagdagan? Ipalpalagip ko lang ating ko. Ay, pumanawak lang iti balay yung manong. Mabayin ako na makipagnaad. Lumasin ako niti pagnaadan. Ni, saan ta ka mo napapanawan? Basta pumanaw ako. Pag naadam kumangay. Agabang akiti pagnaadak dito syudad. Ay, lakay. Gimuran sa matan di kabsat mo. Pimanaw matan dito'y balay. Baya ma, nung kasta ti kayat ng aramiden. Linapdak mo ngam talaga nagpilit. Di na kaya ti maobliga nga agbayad iti pills. Isa pimanaw. Diyak mo't pilitan nga agbayad no talaga adi na kaya ti mangtad. Ngam pimanaw na tamay. Ala, anya laangan nga timakuna ni tatang. Ibagag to ti agpaiso ka ni tatang. Bakit? Nay, apay. Pinapadaw da kan di tabalayaw, balasang kaw. Ay, anyat nagan mo itayay. Ay, siyak niti siyang nana. Si Kangay, anyat nagan mo. Ay, siyak ni Nanam Arusana. Ay, apay. Pinapanaw da kan di tabalayaw. Saan ko abalay dita, nana? Balay ti kabsat ko. Ay, amang ano anda mo mapagabangan ditoy. Ah, ay, awan Napuno amin. Hangam no kayat mau. Umay kaag na udan di tabalay ti kaanakak. Di tangamin ti pagnanaudak kay. Nalawa tay silid ko dita. Ha? Libre? Ay, uray ang bayad ka laang ay ti lima kaso. Ngam, siyak ti pangtidam, wan. Ta, siyak to ti pangtid iti kaanakak. Katulong da ka dita, nana? Kasla-kastan, agam, na totally katulong. Ta, anti-dakit nga raw. Ay, kababain sama. Saan? Siyak ti makamaw. Nasingpot ti kaanakak. Basta tumulong ka laang agwalis. Uray, agwalis laang at aramida Ay, sige nga rod, nana. Tay supay ti pagabang ko. Makatipidak basit. Sir, mabalin ka di makipagnaud pay laang dito'y balayo ni Tisyang. Best friend ko ngamin. Pinagtalaw da ngamin ngay dita balay ti kabsat na. Uray, agkasilid kamin at nalawa mo ti silid ko. Ah? Sino ang kamsat mo? Ni Manong Lando, sir. Timay sa kanagiti ka arubayo ditoy. Kasta ya. Ay kat makamu ka na Rosana. Ako na mo ta best friend mo. Ay, wan, sir. Kaasi ngamin to'y gayom kaw. Kaya't ko atulungan. Pumanaw tumutlaang kanaw no makasapaw iti pagabangan na. Sige, makamu kayo. Okay lang kanyak dahita. Oh, makitam. Nasingpot ti kaanak ako nagtumay. Wan nga rod. Ngam, apay ngay sir, ti awag mo kan kwa na. Kan nana ti awag na kan ka. Kwa. Kasta nga minan ti nakasanayan may nga inawag may. Basta tay abang mo 500 Siyak to ti pang tidamway. Oh, apay ngay mawag kayo, tatang. Ay, naawang pa'y sweldo. Kan basit ti sweldo ditoy. Pay na yapin manaw ka iti balay ti kabsat mo, anak ka. Kaya't kung arod matagsulo. Hindi ka lagbain. Hindi istambay ka, nagkamang kakadakwada. Gamitan ng trabaho, pimanaw ka lang ta, nakaslawan ang yaman na. Kat, apay awang karba nga kaya lumasin. Kaya't kung arod matagbukod. Ang subli ka iti ayan naman ng baw. Sana tila pakigigyan ang kita. Timon sabi ang mama ito pag nanaidam. Ay na, mammo. Gayam ko ti bakit nga anti takim balay. Nasing puta bakit. Ay, kita ang baset ti siya. Di ka basta talag iti di mo na ang amaw. Ay, narinig ti kasta. Ay nawan. Di kay ka di madanagan. Ang Muktar Aramido. Hoy, Tisyang.
Inalam ti kwarta kinalahas ko dito'y drawer ko anya. Ha? Ni, saan mo, nana? Jack matlinuklukatan day ta drawer mo. Aho, datalaang ti adda ditoy. Tadatanga raw ti agkakwarto. Isuasi kalakit di tinangala kadagita ay alahas ko. Ay sapay nagdakkel ti kwartak. Ken puro abalitok dagitay napukaw nga alahas ko. Ni, awam mo tinalalak, nana. Na, di kaglibak ti siyang. Ambok asika tinangala iti dayjay. Isublem ti 100,000 ko. Ken dagiti balitok nga alahas ko. Awang nga rin nalalak. Apay ayang ay pilit yo. Di uray kalkalan yo ti baggo. Pumadaw kalangan dito iti siyang. Agtatakaw kamot gayam. Ha? Talaga pumanawat? Tapababasulandak mo titisan kong aramid. Makigyanak man na diti balayo iti uray 1 week niya manong. Taag biro kak pa iti pagyanak. Saan ka nga minan na pumanaw? Tawan mo't bang papapanaw kan ka dito eh. Kababain nga minti makigigyan kada kayo manong. Ada tao. Mapit lang, tayo nakitain. Ada ka diti kapsat mo, ni Tisha? Well, sir. Apay ka diti kapsat ko? Napukawan kami nga miniti kwarta kan alas di tabalay. Kaya't may kumamakasarita ti kapsat mo. Timanaw nga min asaan na nagpakada ni Rosana akatulong mi. Kaya't may kumati agdamag ka ni Tisyang. Tay suda tinagkadkadwa. Di ka matanagan, tapaayaban mi matisigod ababaunan mi. Napukawan akmadlaang iti kwarta ken alahas. Kaniti siyang ti atapag anangalay ti dayjay. Isulakit day ti agtatakaw. Ni, apay nga kasta ka, nana. Di ka kumamot agpabasulatan na. Awan mo tinalalak. Ulbud ka ti siyang. Si katulbod. Na, Taimbaga makaanakam da, sir. Ngam saan mo't gayam? Katulong da ka maggayam ditoy. Saan da kakab kabagyan? ay basta sir. Niti siyang ti palutputin nyo. Tamanipod dimtang dito'y balayo. Mapukpukawan tayo. Saan tayo mo ta mapukpukawan? Edi awan pa niti siyang. Oh. Isa niti siyang ti agtatakaw, sir. Saan? Saan ang agtatakaw, sir? Awan amok dita. Kasta unay, apa nagsangsangit ko iti daydagundaway, tanagdanag akiti usto, tatamok talaga mapabasula kiti jakmat inaramid. Ngam ti pagyamanak na duktalan matlang tagpaiso, kat napanagnakan ani Nana Rosana tinagtakaw. Jak ko nagsapul iti pagabangak, kat nagsubliak iti balay ti kabsat ko. Naamiris ko dagiti bidot ko, kat manipo di din, sinursurok ti agibingay iti sweldok, kat nakitinulong ak iti kabsat ko, para iti magastos iti balay da. Alakastan, to'y pagayam mo, ti siya. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti pakasarita ni pagayam ti siyang musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagnginay ti tunggal maysa. Hello gagayam, matutudo nga aldaw kada tayo amin kasapulan ti nananayanad, iti sa dinuman apapanan tayo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di ba kasaritan nga intay drama kanibasay tag at manipod kanipagayam tayo sebyo sa napudno anagan. Ngamsakbay na makablawan mampay, The Dragon X The Gamer, Immaculada Santos, Imelda Cabang, kani Jaime Rodriguez. Kasliman ti kuna ni pagayam sebyo. Dear manang biyanang, adanak mi amartir. Tauray kasano ti kinaulpit ti asawa na kankwana, ay ayatan na kanulatta. Kat kanayo napakawanan tunggal agbasol kankwana. Rugyak tag salaysay, idi balasang pailaang ti anak mi. Yan! Asin mo dinangastong dinataglaman kami! Nabartak manan ni Aryaw, nakaigamanan iti binalsig di ta kalsadan. Sumbro manayin tayo ta kalogoran tayo. Kaslag bagtit no nabartak. Ay, naisos, inyidanan di ta kalsada. Sapay ijay nga mo tinagiddan na. Ay maturog manin dita ah. Isuman ti ilislisyan dagiti lugan alumabasan. Uwan nga ron di lagnak mo day ta alakay. Inaklakay na, ti kinartak na. Uwan nga ron.
Isun samit anatay adagos di asawa na. Tanatay iti konsumisyon. Kasta mo ti bagbagada. Ay, inaldaw ngamin ama stress. Dandani pa'y nga rod nagbagtit di asawa na idi. Gapoy tinakaro nga stress. Ura sino mo't siguro nga asawa. Nukas kani aryong ti asawa na. Ay, talaga amatay iti konsumisyon. Aga sembet tatunggal mabartek agwala. Agbirok iti gulaw. Agriyaw-riyaw. Ako namlansan amatay. Wan nga rod, ay naimbaglakit din at nakatumpo nga kiti nasingpet nga asawa. Ay, agyaman aken kasibyo, ngamin nasingpet ka nga asawa. Nagagat ka pa'y. Awan pa'y apulos ti bisyom. Perfect husband ka talaga. Si kaki di me bakit. Pasablugan na manen nakudak. Ay, saan man? Agpaiso ti ibagbagak. Iso nga agpatpatayak unay kan ka. Nga may nakasingsingput ka nga asawa kan amati kakaiso na nga anak ta. I love you. I love you to. Bakit? Wala. Sumer ka, Biday. Pasensya ka na, nakawarwara dito palay. Awan problema iti dayta. Sa anak mo't ana arte, dado. Arabot ka ang bisitang dada. Kuntatan, ni Biday. Ni Biday gayam na ito. Kung nakalano asinam, dakbot mabigbigan. Sige. Panawag na kaya. Tayo naman parawaran na kita yakin lalay. Lumakilang! Ala, nabartek manan ni tatang mo, dado. Bay-bayam ni tatang ko. Di mo ikan kano. Kasta na raytan. Saan nga balbaliw. Kasanungay. Agpudno ta ka din kadananang ken tatang ko. Amon ni tatang mo di may papan ka data. Ang dagiti dadakil ko. Di da pailaan mo. Madanaganak namin, Biday. Amang ano pagkasarin data adagos na maamuan daan nagkinaawatan ta. Tiyak pa nakasagana. Kaya't ko asawan, awan pa'y urnong ko. Saan mo't siguro? Makaawat damat no ibagata nga awan pa'y aramaten ta. Nga ta. Wen, siyak ti makaamu kadananang kan tatang ko. Tinapatag, maamuandan ang nagkinawatan ta. Tapno, nawaya ka lata nga umay ije balay, iti anyaman nga oras. Tani, siyak latan ti umay diti balay yo. Sigurado nga ada maibagbaga dagiti kakaaroba dito eh. Awan bibiyang laka data. Awan matdaldala pusan ta tao. Ang bala. Agpudnutan to nga rudan kadagiti dadakal mo. Nakaumay ka dado, Barok. Anyat masapul mo. Nagkuyog kayo mga may dito'y balay. Biday, dadaw. Ay, nagapuan yaw. Saan kami ngagpalpalikaw pa'y, nanang, tatang? At dan nagkinaawatan mi kanidado. Agayan ayat kami. Anya? Ay, Ipakpakauna ko nana, tata. Awan pa'y urnong ko. Iso nga awan pa'y gastusag amang kasar ka ni Biday. Iso nga pangasim, ta di na kami kumaapurain nagkasar. ay, di ka madanagan, Dado. Ta, saan may nga ramidan ti kasta? Ay, may mayat kit di pa'y ano, saan kayon ngagkasar? Ha? Ay, nanang, anyamot dahitan nga ibagbagayo. Kano pa nga da nagkinaawatan yaw? Nabayagan tatang. Talo abulanan. Anya? Apay nga, di mi nakita ang nag-aram ni Dadokan ka. Di mo imimay duti balay. Sa dinaw, tinangaraman na ka. Di tayo ikigid lang. Ala ni tatang, tila ibagbagada. Saan mo't Cellphone itan ti komunikasyon dagiti tattao. Bakit? Ingka man asahan tayo badangkaw. Patadang mong itihustaw. Ay, sige lakay, mano abadang. Asaam amin tayo talo abadangkaw. Matong pal, lakay. Ay, tayo wasay pa'y gayam. Asaam, wag.
Why? Ay, biday. Apay ngay nga asaan dati badang. Asino ti badangan dangay? Agsublikan to inton malam. Imposible adi pa'y lamangir na dayjay adadaw itinangag na abadang. Apay tatang. Di yung kadikayat ni Dado nga para kanya. Saan? Nakarkaro asaan kanyak, biday. Apay nay. Kat nasing patmat ni Dado, nanang. Nasingpet mo nakaturog. Di mi kaya ti makamanugang iti adabagbagtik na no nabartag. Tatang. Apay, nalipata mo ti inaramid ni Dado iti nabartag. Kinamat-kamat na dagiti tanod dito'y barangay tayaw. Kinarit-karit na ida. Ay, imamaday jay. Ragpada da iti amana a bumagtait no malaukan iti arak ti darada. Naminsan laeng mo't na napasamak dayjay tatang. Why? Sigurado nga ulitin ng tumanay. Iso ang sinam ni Dadaw. Di mi kayat kininanang mo da dyan lalaki. Ni Raimundo lang ang taklunaw. Kanapingat ngagdatdaton kan kadayjay. Manjak. Anyamot dayjay ngay. Kulapit. Kasla maitayab no agangin. Naimbag ni Dado ta maskulado. Natayag pa. Saan aga po tamatsaw kat kaya tamutain. Hay, sinam kit di da dyan lalaki. Dado, ilimod talaangan ti panagkasarta. Tapno awanan ti maaramidan dananang kan tatang ko. Kayat ko ngam, anya nga ti gastusan ta. Saan tapay mo't nga agparti? Agkasarta laeng. Mabalin aya ti kasta. Kat mabalin kan maysa. No agparti wenno agpapasken ta. Saanan ama ko na secret marriage. Ha? Akit ala. No mabalin gayam ti kasta, di ison ti aramiden ta. Hinawanan lakay. Ay, hawa din na talaga. Bakit? Nalpasan ti raya-raya. Ay, Nagkasarta magaya man itilimad. ay, huwag nga rod. Sinukir na ta dyanak ta. Na in love unay iti dayjay adadaw. Dayjay tu mata nagdadak kalamasal na. Iso ti pinanggayuman ay danak ta. Kasla makit-kita ko ti masakbayan ti anak ta iti dayjay ataw. Uray siya ka. Kasla bakit kita kunti lang at anak tayo ti masakbayan. May imagine kunti kinakutong na. Nagado ti kamool na. Kan bimakit iti husto ti ropa na. Gapoy ti nakara konsumisyon na. Awanan ti maramidan ta. Nagkasardan. Iso nga awatan talatan ti amin. Dito'y balay ti pagnaidan ta, biday. Jak kayat ti agawid iji balayo. Uwen Dado, dito'y ti pagnaidan ta. Ano sam ati panagbiag mi ka ni tatang ko, tamarigrigat kami lang. Ay na, agpapada tayo. Uray da kami, marigrigat kami mo't. Ay! Martin na turan! Ala Dado, nabartamanan ni tatang mo. Ala, sumraktan iti sila. Aglamang ta, taamang ano data ti pagtripan ni tatang. At to yan ti balon mo ama pan nagtrabaho. Pagkikargam di tabag ko, biday. Wala kay. Mabayag ka di pa ya malpas di. Kabkabitsin nyo a kalsada? Makalawas pa siguro, saan tumalpas da siya? Ala, agan anos ka Dado Ano sampay laeng ti makipurdi ang agkabiti. Uy, sana bale, ta enjoy. Ando kami nagtrabaho, iso naragsak. Alang nga rod, mapankan. Tapno di ka maladaw. Uwan ba kay? Anyat kahit mo asidan inton malam, ta dumagasak ijay talipapa. Kumpurminton at igatangam. No, anyat kayat mo asidaan, kayat kumutan lakay. Hey, Dinay! Tulungan ng Dinay! Ala, ni Dado day jaya. Agong ungat samad. Inaklo ka ta na dagos tiri daw. Apay yung Dado? Apay nga akong ungat ka. Apa yang nakatrangkap tiri daw? Ang tayo lambang mo di taon na kanya, ha? Adaya! Ala, awan! Intrang kaklaang itay nagdigusak. Ulbot na! At
Anay ko? Tibibig ko! Abay, tinanog mo, tibibig ko ay! Anay ko, bimtaksan. Basta ti manganap, ti manglilibot. Kayat mo pa, ha? Sana, Dado. Alala, sumarkan. Agpilis ka na. Apay nga, nagbartag ka. Ang bibiyang mo! Di mo ay baliktad na kita tugaw. Anya ka kadi? Kayat ko ti gulaw! Kayat ko ti makibuksin! Ang buksing gamit ay! Sige! Anyat kay kayang ngaykan ka. Kat nagdakalan ka atao. Ang buksing takunak! Lumaban ka! Sige! Laban kami dahil! Laban! Awan kay kayakan ka. Kasta gaya, ma! Paimanta alag ti sintron ko! Parigatan kahit ano na Ay, delikado. Riingit ni tata ang taagpaaraya. Takkan ko na. Na, ni, apa yan? Anyat sang sangitan, biday. Anya day takarga ta sinusuon mo at traveling bag. Papanang. Sina ako ni Dado, nanang. Anya! Ay, ala, sobra ka mampay. Umay ka. Ay na. Nang nabartag manen, kat nagwala-wala idirabi eh. Dinanog-danog nakpay. Madya ako, nanang. Kabut-butang gigayam ni Dado no mabartag. Ay, daytan, ti bagbagami idi kan ni tatang mo. Ay, sapay nagkasal kayon. Subag kan tumang ngamin. Basta sina ako ni Dado, nanang. Mandya ako. Kanya ka ita. Hustaw timbagami kanina ng huiday. Damdamo yu pa ilatag din na. Ngembrim waran ti puno aburik ti asawam. Agbabawi ak anak ikalay sa kan ko na tatang. Day tati maganap tinatangkan tulo na. Baso mo malaga. Agurnungak tatang. Taipaanal kunto ti kasarmi. Sa agabrudak. Tapno makaurnungak. Makamu ka. Pagan anong ti makidindakan ko no kasta nga apaan na ka. Tulungan dak man na maka-abroad. Agabrudak laangan. Mala. No kasta ti kayat mau. Sige. Suportaran da ka anak ka. Naimbag nga orasyon, nanang. Nay, apay nga da kadadaw. Anyat masapul mo. Okay ko kumasukunan ni Biday, nanang. Agawid kami ni Balay. Ay, di nan kayat tagsublikan ka. Kayat nanti makisinakan ka. Kasaritak ko man ni Biday, nanang. Ay, sanan. Pumanaw kan, tandinakan kayat anak ko. Kalpasan ti panangapam kan kwa na. Umay mo sukon-sukunan. Ay, awanan, hindi na kan kayat anak may dado. Ha? Ala nanang. Hindi ituloy yung tiyar aramidan nyo. Tasyak ti makaam mo na makisarita kan ni Dado. Pagawido mo, day tataw. Biday ang sawak. Agawid ta ko man. Pakawanan na ako. Diyak ingagarat ni amin. Ay, ayatan ka, Biday. Nagpapukis ka, Dado? Ha? Ay, impukisak ti panang sukon ko kin ka. Adangami natin maar ka di tapukis mo. Kan nangalam di ta sandong. Ay, ginatang ko itay napanak nagpapukis. Bagbagay mo ngamin. Tarumwar dagiti nagdadagkala masal mo. Talaga nga ingagarak kinagsandaw. Tapno makitam na gito pagpatpatayang matadak kalamasal ko. Ay na. Namiss kunday ta masal. Ay, sus. Di mo kundutan tamasal ko. Ang mga no aglam ma. Ala. Agawid ta nga rudan, Dado. Napanandya anak mo. Apay ngawan dito'y balay. Nagawid na. Imay sinukon ni dado. Anya? Ay, kunak man no sinaan nanday di adadaw. Pinagkitaan na lay ti masel ako nagsublima nun. Ah, Sinusuon naman ang tay traveling bagnan. anya? Ay, kuna na pa'y nga agabraw.
Anya nga agabrod. Awanan Tanagkapyada man na ni Jay bagtit nga asawa na. Na, apay narabyan ka nagawid. Kinapay Jack makontak ti cellphone mo. Naggapuham. Kumarit ka, ha? Ha? Sparring ta! Di ka agidoron Anya ka ba't tandado? Makadandandog ka nga ron. Ang kakatalti makatumanog. Inka manganan. Sa ka maturog. Tapno mausawan ka. Hindi nakmandanan. Tapisan kang tupay. Basta mabartig ka, kasta ka. Kasla saan asika ni dado nga asawa? Nagalas ti aramid mo no nabartig ka. Ano? Anay ko! Sika at nakalas niya namit na. Naglaad ka tay. Sika tinalaad! Tanalaad ti ugalim! Anya? Di nakpagsunit ti kas na, ha? Titibag dado! Masagsagit na anak! Nay, anya man ti sangsangita mon. Kan nagdakkel man ang ta sinusuon mo at traveling bag mon. Pinanawa ko ni dado nanang. Sinaakon! Manjakon! Nagalas ti ugali na. Apay, anya man ti naramid na kan kanaya. Nablunsan to'y ima, katiniritir na nanang. Kan sinipat-sipat nakmanan. Anya? Ay, nukas tama lang, idarumaon. Uy, nanang, idarom ko talaga ti awanan bae na lalaki. Gapo iti pa ng kabkabil naman ang kanyang. I miss you, pinag-asawa. Kawanan na kumahan. Di nakarakupan tayo. Diyak ukasan to'y arakop ko. Aging ka mapakawanak. Ay, ayatan ka. Sorry ka din, Bartag ko na dahil jay. Kadigdigos mun sa dado. Ay, uwan pa kayo. Nabangluak ka di, ha? Owen nga rod. Apaya naka-boxer shorts ka lang ngay may dito'y balay. Nagdagaang namin. Ngala, agawitan wain. Magbalbaliw ako, promise. Mabitla nga rod. Tay nakalaan ti traveling bag ko. Basta, nagsublimanan iti asawa na. Wen, lakay. Sinusuon naman ang tay dakkelabag na nagawid. Ay, sana mabalin tayo to'y. Suruten ta di anak ta. Yawid min ti anak may dadaw. Mayat ka man kan saan. Masapul ngagsina kayon kini biday. Wen, dadaw. Isunto mala parigata miti kabel. Matruma ti anak may itidan na miti kastangar aramidam. Pakawanan da kumananang, tatang. Ikarit, agbalbaliw akon. Diakon aramidan tikas jay. Basta yawid min tanak may. Alabiday, agrubwat ka tagawid tayo ni Jebalay. Kandimat ko nam ngay darum mo da ito ataw. Kuyo ganda ka mapanagdaraw. Saanan nanang nagkarimot ni dadong agbalbaliwan? Kat no ulitin naman hindi isunto ati panangidarum ko kenkwana. Saan na maulit dahil jay biday? Ay! Promise. Tinakpagpungtutan. Agawid tayon biday. Di mo urayan nga uluden ka nga agawid. Manjak nga rod! Mapay ay apilitin dak! Da. Agbalbaliw nga rodon ni dadaw! Uray kasanuti pa ng pilit mi iti anak mi asumurot kada kami saan mi anapilit. Kat apaan na kami payan gapu iti asawa na. Masuro na kamasyan iti anak ko. Na nakakaasi lang arudan iti sidong ti asawa na. Ngam nagpakawan ti manugang mi kankwana pakawanan na matadagos. Kat ulitan tumanan ti manugang mi iti aramid na. Kas nila tataramid dagiti dua. Tunggal agapada agsinaday ti sumagmamanungal daw. Inton kuan agden nadamanan. Naglabas ti panawan na daan itinadagsan na sakit ti manugang ko aging gaapi musay. Katita na ki asawa manan ti anak me kat adan upat nga po kumi. Kat kasi na nakatumpong itinasingpat kan nagagat nga asawa iswa naragsakdan asa nga pamilya. Alakastan ti pagayam mo, Sebio.
Alaga gayam, ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni Pagayam Sebio, dito'y drama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama ti Pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kan God bless kada tayo, amin.